Next question, a common characteristic of all vertebrate without exception is அப்படின்னு கேட்டிருக்கேன். இதுக்கு ரைட் ஆப்ஷன் அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னாக்கா the division of body into head, neck, trunk and tail. Their body covered with exoskeleton. They possess two pairs of functional appendages. The presence of well-developed skull. That's right. Next question. One of the special characters of Coelenterata only is polymorphism, flame cells, hermaphroditism, nematocyst, right? So right option is that. Next question. Radial symmetry is usually exhibited in animal which are attached to the substratum, right? Have one opening of alimentary canal, live in water, have ciliary mode of feeding. Wrong. So right option A. Next question, which one of the following is an example of platyhelminthes? Plasmodium illa, schizostoma, right? Trypanosoma illa, Wisteria illa. So right option on the B daanga. Next, among the following organism point out completely non-parasitic form. Tapeworm, mosquito, sea anemone, right? So right option C. 2 feet are the characteristic features of starfish. அதுதான் 2 feet இருக்கு. ஜெல்லி ஃபிஷ்ல இல்லை, கேரி ஃபிஷ்ல இல்லை, கட்லட் ஃபிஷ்லையும் கிடையாது, கட்டில் ஃபிஷ் அதுலேயும் கிடையாது, இதில் தான் இருக்குது ஸ்டார் ஃபிஷ்ஷில். நெக்ஸ்ட்டு, which of the following does not have an open circulatory system? Frog tadpole கிடையாது, இதிலெல்லாம் ஓப்பன் சர்க்குலரி சிஸ்டம் தான் இதெல்லாம். ஸோ ரைட் ஆப்ஷன் அப்படின்னா எதில் இல்லைன்னு கேட்டிருக்காங்க, அப்போ ஏயில் மட்டும்தான். நெக்ஸ்ட் கொஸ்டின், which is common features between ostrich, penguin and kiwi அப்படின்னு கேட்கப்பட்டிருக்கு. இதில் காமனாக காணப்படக்கூடியது எதுன்னு பார்த்தீங்கன்னாக்கா ரன்னிங் பேர்ட்ஸ் இல்லை, மிக்ரேட்டரி பேர்ட்ஸ் இல்லை, ஃப்ளைட்லெஸ் பேர்ட்ஸ், ரைட்டு, இது இல்லை. ஸோ ரைட் ஆப்ஷன் வந்து சி. நெக்ஸ்ட் கொஸ்டின், விச் ஒன் அசிஸ்ட் இன் லோகோமோஷன் அப்படின்னு கேட்டிருக்கு. Trichocytes in pedicellary starfish, Clydellum, posterior trunk in Hermaphroditia அப்படின்னு கேட்டிருக்கு. Hirudinaria, இதுதான் ரைட்டு. நெக்ஸ்ட்டு, what is true about Taenia Saginata? இதை பொறுத்தளவுக்கு லைஃப் ஹிஸ்ட்ரி ஹேஸ் பிக் ஆஸ் இன்டர்மீடியட் ஹோஸ்ட் இல்லை. தேர் ஆர் 2 large suckers on scolex இல்லை. No stellar hooks are absent, correct. Rotellum has double click hook, so right option C தான். Which one of the following animal possesses in cells but no nerves? ஹைட்ராவில் இருக்குது, டேப்வார்ம், ஃப்ராக், டேட்போல், எர்த்வார்ம்லாம் கிடையாது. ஸோ ரைட் ஆப்ஷன் வந்து ஹைட்ரா தான். தட்ஸ் ஆல் அபவுட் டுடே. நெக்ஸ்ட் வீடியோவில் அடுத்த கேள்விகளை பார்க்கலாம். நம்ம சேனலை இது வரைக்கும் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணாங்க, சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள். தேங்க்யூ ஃபார் வாட்சிங்.
Next question, a common characteristic of all vertebrate without exception is அப்படின்னு கேட்டிருக்கேன். இதுக்கு ரைட் ஆப்ஷன் அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னாக்கா the division of body into head, neck, trunk and tail. Their body covered with exoskeleton. They possess two pairs of functional appendages. The presence of well-developed skull. That's right. Vertebrate. Next question. One of the special characters of Coelenterata only is polymorphism, flame cells, hermaphroditism, nematocysts, right? So right option is that. Next question. Radial symmetry is usually exhibited in animal which are attached to the substratum, right? Have one opening of alimentary canal, live in water, have ciliary mode of feeding. Wrong. So right option A. Next question, which one of the following is an example of platyhelminthes? Plasmodium illa, Schistosoma, right? Trypanosoma illa, Wisteria illa. So right option on the B daanga. Next, among the following organism point out completely non-parasitic form. Tapeworm, mosquito, sea anemone, right? So right option C. 2 feet are the characteristic features of starfish. அதுதான் 2 feet இருக்கு. ஜெல்லிஃபிஷ்ல இல்லை, கேரிஃபிஷ்ல இல்லை, கட்லட் ஃபிஷ்லையும் கிடையாது, கட்டில் ஃபிஷ் அதுலேயும் கிடையாது, இதில் தான் இருக்குது ஸ்டார் ஃபிஷ்ஷில். நெக்ஸ்ட்டு, which of the following does not have an open circulatory system? Frog tadpole கிடையாது, இதிலெல்லாம் ஓப்பன் சர்க்குலரி சிஸ்டம் தான் இதெல்லாம். ஸோ ரைட் ஆப்ஷன் அப்படின்னா எதில் இல்லைன்னு கேட்டிருக்காங்க, அப்போ ஏயில் மட்டும்தான். நெக்ஸ்ட் கொஸ்டின், which is common features between ostrich, penguin and kiwi அப்படின்னு கேட்கப்பட்டிருக்கு. இதில் காமனாக காணப்படக்கூடியது எதுன்னு பார்த்தீங்கன்னாக்கா ரன்னிங் பேர்ட்ஸ் இல்லை, மிக்ரேட்டரி பேர்ட்ஸ் இல்லை, ஃப்ளைட்லெஸ் பேர்ட்ஸ், ரைட்டு, இது இல்லை. ஸோ ரைட் ஆப்ஷன் வந்து சி. நெக்ஸ்ட் கொஸ்டின், விச் ஒன் அசிஸ்ட் இன் லோகோமோஷன் அப்படின்னு கேட்டிருக்கு. Trichocytes in pedicellary starfish, Clydellum, posterior trunk in Hermaphroditia அப்படின்னு கேட்டிருக்கு. Hirudinaria, இதுதான் ரைட்டு. நெக்ஸ்ட்டு, what is true about Taenia Saginata? இதை பொறுத்தளவுக்கு லைஃப் ஹிஸ்ட்ரி ஹாஸ் பிக் ஆஸ் இன்டர்மீடியட் ஹோஸ்ட் இல்லை. there are 2 large suckers on scolex இல்லை. no stellar hooks are absent, correct. Rotellum has double click hook, so right option C da. Which one of the following animal possesses in cells but no nerves? Hydra இருக்கு, tapeworm, frog, tadpole, earthworm கிடையாது. ஸோ ரைட் ஆப்ஷன் வந்து ஹைட்ரா தான். தட்ஸ் ஆல் அபவுட் டுடே. நெக்ஸ்ட் வீடியோவில் அடுத்த கேள்விகளை பார்க்கலாம். நம்ம சேனலை இது வரைக்கும் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணாங்க, சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள். தேங்க்யூ ஃபார் வாட்சிங்.